Lona. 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 Clora. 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 Fylgja. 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 Happen. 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 Vinsamlegast. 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 Kraftaverk. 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 Taka. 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 Notæft. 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 Friður. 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 Par. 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 Lána. Lána. Klóra. Klóra. Fylgja. Fylgja. Heppin. Heppin. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Kraftaverk. Kraftaverk. Taka. Taka. Notæft. Notæft. Friður. Friður. Par. Par. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Mikilvægt. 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 Bítu. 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 Þungur. Þungur. Þungur.
Þungur. Lif. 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 Fá. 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 Kynna. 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 Sviði. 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 Alvöru. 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 Vandræðalegur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Mikilvægt. Mikilvægt. Bítu. Bítu. Þungur. Þungur. Lif. Lif. Fá. Fá. Kynna. Kynna. Sviði. Sviði. Alvöru. Alvöru. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Úlfur. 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 Sitja. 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 Hált. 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 Pósthús. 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 Stemma. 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 Afrita. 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 Hrættur. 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 Fingur. Fingur.
Fingur. Fingur. Verða. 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 Takmörk. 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 Úlfur. Úlfur. Sitja. Sitja. Hált. Hált. Pósthús. Pósthús. Stemma. Stemma. Afrita. Afrita. Hrættur. Hrættur. Fingur. Fingur. Verða. Verða. Takmörk. Takmörk. Skál. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Veltu. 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 Ferðast. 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 Orðabók. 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 Hefðbundin. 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 Engin. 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 Afhýða. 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 Meðal. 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 Sleppa. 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 Skál. Skál. Við hliðin á. Við hliðin á. Veltu.
Veltu. Ferðast. Ferðast. Orðabók. Orðabók. Hefðbundin. Hefðbundin. Engin. Engin. Afhýða. Afhýða. Meðal. Meðal. Sleppa. Sleppa. Flytja. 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 Neitt. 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 Ennþá. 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 Nagli. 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 Stykki. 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 Bílskúr. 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 Vandræði. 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 Sópa. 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 Aún. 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 Blóð. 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 Flytja. Flytja. Neitt. Neitt. Ennþá. Ennþá. Nagli. Nagli. Stykki. Stykki. Bílskúr. Bílskúr. Vandræði. Vandræði. Sópa. Sópa. Án. Án. Blóð. Blóð.
Passa. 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 Narra. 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 Sársauki. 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 Mun. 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 Baðherbergi. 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 Hækka. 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 Úti. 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 Fagna. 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 Frí. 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 Mæla. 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 Passa. Passa. Hnerra. Hnerra. Sársauki. Sársauki. Mun. Mun. Baðherbergi. Baðherbergi. Hækka. Hækka. Úti. Úti. Fagna. Fagna. Frí. Frí. Mæla. Mæla. Bæði. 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 Eitthvað. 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 Munur. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
Kenna. Gefa. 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 Snjallt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fyrst. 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 Kjósa. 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 Augljóslega. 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 Bæði. Bæði. Eitthvað. Eitthvað. Munur. Munur. Kenna. Kenna. Gefa. Gefa. Snjallt. Snjallt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fyrst. Fyrst. Kjósa. Kjósa. Augljóslega. Augljóslega. Markaður. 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 Fullkomin. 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 Neta. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fjara. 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 Sova. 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 Nema. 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 Skríða. Skríða.
Skrýða. Skrýða. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vakandi. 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 Markaður. Markaður. Fullkomin. Fullkomin. Neta. Neta. Reyðufé. Reyðufé. Fjara. Fjara. Sofa. Sofa. Nema. Nema. Skríða. Skríða. Í uppnámi. Í uppnámi. Vakandi. Vakandi. Uppskeru. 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 Öðruvísi. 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 Almennt. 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 Rífast. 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 Aldrei. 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 Olja. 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 Lim. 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 Sprunga. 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 Para. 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 Uppskeru. Uppskeru. Öðruvísi. Öðruvísi. Almennt.
Almennt. Rífast. Rífast. Aldrei. Aldrei. Olja. Olja. Lím. Lím. Sprunga. Sprunga. Para. Para. Standa. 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 Grínisti. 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 Tvisvar. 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 Nokkrir. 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 Finna. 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 Áhorfendur. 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 Bitur. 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 Skifta. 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 Svangur. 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 Útsýni. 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 Standa. Standa. Grínisti. Grínisti. Tvisvar. Tvisvar. Nokkrir. Nokkrir. Finna. Finna. Áhorfendur. Áhorfendur. Bitur. Bitur. Skifta. Skifta. Svangur. Svangur. Útsýni. Útsýni.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tjörn. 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 Hugsa. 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 Höfuðverkur. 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 Fljótt. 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 En. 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 Hrópa. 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 Ungfrú. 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 Björt. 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 Sólríka. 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 Á meðan. Á meðan. Tjörn. Tjörn. Hugsa. Hugsa. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fljótt. Fljótt. En. En. Hrópa. Hrópa. Ungfrú. Ungfrú. Björt. Björt. Sólríka. Sólríka. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ungur. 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 Vinna. Vinna. Vinna.
Vinna. Fyrirtæki. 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 Við. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Saman. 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 Höndla. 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 Eiga. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Halda áfram. Halda áfram. Ungur. Ungur. Vinna. Vinna. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Við. Við. Flýttu þér. Flýttu þér. Saman. Saman. Höndla. Höndla. Eiga. Eiga. Gjöf. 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 Skína. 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 Ótti. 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 Segja. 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 Fjórða. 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 Sammála. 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 Strax. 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 Japanska. Japanska.
Japanska. Japanska. Kúla. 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 Myrkur. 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 Gjöf. Gjöf. Skína. Skína. Ótti. Ótti. Segja. Segja. Fjórða. Fjórða. Sammála. Sammála. Strax. Strax. Japanska. Japanska. Kúla. Kúla. Myrkur. Myrkur. Mæta. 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 Skref. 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 Slétt. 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 Rik. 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 Mint. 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 Ódýr. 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 Mikill. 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 Viðgerð. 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 Áttunda. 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 Gleyma. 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 Mæta. Mæta. Skref. Skref. Slétt.
Rétt. Rík. Rík. Mynd. Mynd. Ódýr. Ódýr. Mikill. Mikill. Viðgerð. Viðgerð. Áttunda. Áttunda. Gleyma. Gleyma. Láta. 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 Dýrmætur. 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 Annar. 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 Sölu. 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 Lesa. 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 Kettlingur. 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 Stutt. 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 Slys. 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 Skák. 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 Láta. Láta. Dýrmætur. Dýrmætur. Annar. Annar. Sölu. Sölu. Lesa. Lesa. Kettlingur. Kettlingur. Stutt. Stutt. Slys. Slys. Skák. Skák.
Teikna. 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 Vekkur. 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 Þjófur. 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 Borð. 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 Útskýra. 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 Tannkrem. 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 Annað. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Kröku. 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 Íkring. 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 Teikna. Teikna. Vekkur. Vekkur. Þjófur. Þjófur. Borð. Borð. Útskýra. Útskýra. Tannkrem. Tannkrem. Annað. Annað. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Kröku. Kröku. Íkring. Íkring. Trubla. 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 Peninga. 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 Umönnun. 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 Strand. Strand. Strand.
Strand. Klárt. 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 Hata. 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 Kasta. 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 Uppáhalds. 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 Hósti. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Trubla. Trubla. Peninga. Peninga. Umönnun. Umönnun. Strönd. Strönd. Klárt. Klárt. Hata. Hata. Kasta. Kasta. Uppáhalds. Uppáhalds. Hósti. Hósti. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Knúsa. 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 Hæð. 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 Kæru. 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 Kínverska. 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 Vaxa. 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 Erfitt. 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 Leifa. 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 Sjönda. Sjönda.
Sjönta. Sjönta. Giftast. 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 Oft. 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 Knusa. Knusa. Hæð. Hæð. Kæru. Kæru. Kínverska. Kínverska. Vaxa. Vaxa. Erfitt. Erfitt. Leifa. Leifa. Sjönda. Sjönda. Giftast. Giftast. Oft. Oft. Reglíf. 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 Eldrús. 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 Þorp. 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 Nemandi. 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 Sigurvegari. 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 Tungu. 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 Sundl. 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 Bekknum. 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 Sætur. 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 Teiknimynd. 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 Reglíf. Reglíf. Eldrús. Eldrús. Þorp.
Þorp. Nemandi. Nemandi. Sigurvegari. Sigurvegari. Tungu. Tungu. Sundl. Sundl. Bekknum. Bekknum. Sætur. Sætur. Teiknimynd. Teiknimynd. Hugrekki. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Áætlun. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sjúkrabíll. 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 Þjóna. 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 Kastala. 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 Lau. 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 Skáp. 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 Dagsetning. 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 Hugrekki. Hugrekki. Kveikja á. Kveikja á. Áætlun. Áætlun. Annað hvort. Annað hvort. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Þjóna. Þjóna. Kastala. Kastala. Lá. Lá. Skáp. Skáp. Dagsetning. Dagsetning.
Festa. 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 Vel. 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 Jafnvel. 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 Sigla. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Risaela. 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 Laisa. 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 Alltaf. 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 Fortíð. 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 Sína. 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 Festa. Festa. Vel. Vel. Jafnvel. Jafnvel. Sigla. Sigla. Rukla saman. Rukla saman. Risaela. Risaela. Læsa. Læsa. Alltaf. Alltaf. Fortíð. Fortíð. Sína. Sína. Tungumál. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Nefna. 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 Pita. Pita. Pita.
Pita. Gæti. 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 Flýja. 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 Halda. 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 Lengra. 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 Hvers. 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 Tungumál. Tungumál. Æfa sig. Æfa sig. Nefna. Nefna. Bíta. Bíta. Gæti. Gæti. Flýja. Flýja. Halda. Halda. Lengra. Lengra. Hvers. Hvers. Frægur. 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 Ekkert. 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 Fær. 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 No. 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 Þvottahús. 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 Þakka. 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 Síðan. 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 Vitlaus. Vitlaus.
Vittlös. Vittlös. Eyða. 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 Ræðu. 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 Frægur. Frægur. Ekkert. Ekkert. Fær. Fær. Nó. Nó. Þvottahús. Þvottahús. Þakka. Þakka. Síðan. Síðan. Vittlaus. Vittlaus. Eyða. Eyða. Ræðu. Ræðu. Þreyttur. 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 Starf. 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 Hættulegt. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Kvarta. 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 Endurheimta. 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 Markmið. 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 Hillu. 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 Sandur. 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 Sveifla. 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 Þreyttur. Þreyttur. Starf. Starf. Hættulegt.
Hættulegt. Hvers vegna? Hvers vegna? Kvarta. Kvarta. Endurheimta. Endurheimta. Markmið. Markmið. Hillu. Hillu. Sandur. Sandur. Sveifla. Sveifla. Poka. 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 Erlendum. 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 Sapp. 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 Annar. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Inngangur. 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 Ita. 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 Klæðast. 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 Biomint. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Poka. Poka. Erlendum. Erlendum. Sapp. Sapp. Annar. Annar. Hver sem er. Hver sem er. Inngangur. Inngangur. Ýta. Ýta. Klæðast. Klæðast. Biomynd. Biomynd. Á bak við. Á bak við.
Ljúfengur. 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 Setning. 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 Jól. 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 Kartöflu. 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 Telja. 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 Allavega. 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 Xylofón. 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 Kalla. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Vilt. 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Setning. Setning. Jól. Jól. Kartöflu. Kartöflu. Telja. Telja. Allavega. Allavega. Xylofón. Xylofón. Kalla. Kalla. Koma með. Koma með. Vilt. Vilt. Saltur. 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 Tónalegur. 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 Útskrifast. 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 Klifra. Klifra. Klifra.
Klifra. Andstæða. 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 Frumskógur. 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 Framboð. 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 Skilja. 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 Þótt. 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 Manneskja. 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 Saltur. Saltur. Dónalegur. Dónalegur. Útskrifast. Útskrifast. Klifra. Klifra. Andstæða. Andstæða. Frumskógur. Frumskógur. Framboð. Framboð. Skilja. Skilja. Þótt. Þótt. Manneskja. Manneskja. Tjá. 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 Skipstjóri. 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 Grás. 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 Íkorna. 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 Foreldrar. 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 Blokk. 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 Feimin. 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 Trust. Trust.
Trust. Trust. Fyrirgefningu. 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 Ellefta. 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 Tjá. Tjá. Skipstjóri. Skipstjóri. Gras. Gras. Íkorna. Íkorna. Foreldrar. Foreldrar. Blokk. Blokk. Feimin. Feimin. Traust. Traust. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Ellefta. Ellefta. Sjötta. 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 Bað. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Móta. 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 Ævintýri. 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 Ýmsar. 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 Dauður. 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 Könguló. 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 Fljótlega. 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 Pinta. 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 Sjötta. Sjötta. Bað. Bað. Hér að framan.
Gera framan. Móta. Móta. Ævintýri. Ævintýri. Ýmsar. Ýmsar. Dauður. Dauður. Könguló. Könguló. Fljótlega. Fljótlega. Binda. Binda. Reiður. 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 Löngun. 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 Öðlast. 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 Met. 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 Byggja. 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 Varlega. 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 Vinkjarnlegur. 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 Safna. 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 Sjúkrahús. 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 Gott. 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 Reiður. Reiður. Löngun. Löngun. Öðlast. Öðlast. Met. Met. Byggja. Byggja. Varlega. Varlega. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Safna. Safna. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Gott. Gott.
Einmana. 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 Háskóli. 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 Tilheyra. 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 Túnfiskur. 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 Himinn. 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 Tegund. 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 Fljótur. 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 Olusk. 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 Inni. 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 Einmana. Einmana. Háskóli. Háskóli. Tilheyra. Tilheyra. Túnfiskur. Túnfiskur. Himinn. Himinn. Tegund. Tegund. Fljótur. Fljótur. Veit. Veit. Olusk. Olusk. Inni. Inni. Mars. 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 Teilla. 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 Verkfall. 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 Krakki. Krakki. Krakki.
Krakki. Undra. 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 Blása. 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 Hver. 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 Verkfræðingur. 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 Málmur. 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 Kóróna. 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 Mars. Mars. Deila. Deila. Verkfall. Verkfall. Krakki. Krakki. Undra. Undra. Blása. Blása. Hver. Hver. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Málmur. Málmur. Kóróna. Kóróna. Daglega. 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 Opinber. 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 Hugur. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Virðast. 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 Rúlla. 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 Innihalda. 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 Latur. Latur.
Latur. Latur. Augnablik. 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 Þjóta. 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 Daglega. Daglega. Opinber. Opinber. Hugur. Hugur. Taka eftir. Taka eftir. Virðast. Virðast. Rúlla. Rúlla. Innihalda. Innihalda. Latur. Latur. Augnablik. Augnablik. Þjóta. Þjóta. Hljóður. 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 Undarlegt. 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 Hellir. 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 Draga. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vatnið. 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 Vondur. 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 Tvöfalt. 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 Ferð. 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 Súkkulaði. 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 Hljóður. Hljóður. Undarlegt. Undarlegt. Hellir.
Hellir. Draga. Draga. Vegna þess að. Vegna þess að. Vatnið. Vatnið. Vondur. Vondur. Tvöfalt. Tvöfalt. Ferð. Ferð. Súkkulaði. Súkkulaði. Ljóð. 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 Venja. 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 Saga. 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 Leiðilegur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Þetta. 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 Hreyfing. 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 Bilen. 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 Gott. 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 Ljóð. Ljóð. Venja. Venja. Saga. Saga. Leiðilegur. Leiðilegur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fara framhjá. Fara framhjá. Þetta. Þetta. Hreyfing. Hreyfing. Bilen. Bilen. Gott. Gott.
Mau. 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 Greiða. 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 Vísindi. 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 Keppninni. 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 Þörf. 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 Stöð. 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 Magaverkur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Áhugamál. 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 F. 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 Mau. Mau. Greiða. Greiða. Vísindi. Vísindi. Keppninni. Keppninni. Þörf. Þörf. Stöð. Stöð. Magaverkur. Magaverkur. Búa til. Búa til. Áhugamál. Áhugamál. F. F. Leigubíl. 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 Fjársjóður. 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 Hræðinlegt. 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 Eia. Eia. Eia.
Eja. Sem. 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 Þægilegt. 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 Alveg. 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 Meða. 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 Bráð. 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 Skjóta. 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 Leigubíl. Leigubíl. Fjársjóður. Fjársjóður. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Eiga. Eiga. Sem. Sem. Þægilegt. Þægilegt. Alveg. Alveg. Meða. Meða. Bráð. Bráð. Skjóta. Skjóta. Áhugavert. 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 Heimurinn. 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 Þyrla. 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 Líka. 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 Fylla. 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 Sixalkalína. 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 Haf. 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 Verð. Verð.
Verð. Verð. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Mest. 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 Áhugavert. Áhugavert. Heimurinn. Heimurinn. Þyrla. Þyrla. Líka. Líka. Fylla. Fylla. Sikksalkalína. Sikksalkalína. Haf. Haf. Verð. Verð. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Mest. Mest. Velja. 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 Rétt. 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 Engill. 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 Sulta. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Rólegur. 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 Hlusta. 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 Flugmaður. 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 Súr. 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 Röð. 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 Velja. Velja. Rétt. Rétt. Engill.
Engill. Sulta. Sulta. Skiptast á. Skiptast á. Rólegur. Rólegur. Hlusta. Hlusta. Flugmaður. Flugmaður. Súr. Súr. Röð. Röð. Herra. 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 Hvar. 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 Segull. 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 Slæmt. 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 Hvað? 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 Ríkur. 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 Viss. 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 Fyrirgefa. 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 Nútíma. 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 Herra. Herra. Hvar. Hvar. Segull. Segull. Slæmt. Slæmt. Hvað? Hvað? Gegn. Gegn. Ríkur. Ríkur. Viss. Viss. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Nútíma. Nútíma.
Hækkaði. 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 Einhver. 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 Fjórðungur. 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 Franska. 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 Hringur. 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 Lífið. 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 Hunsa. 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 Dagblað. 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 Kolkrabba. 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 Gönguferðir. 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 Hækkaði. Hækkaði. Einhver. Einhver. Fjórðungur. Fjórðungur. Franska. Franska. Hringur. Hringur. Lífið. Lífið. Hunsa. Hunsa. Dagblað. Dagblað. Kolkrabba. Kolkrabba. Gönguferðir. Gönguferðir. Hiti. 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 Diskur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Aftur. Aftur. Aftur.
aftur sirkus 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 ámilli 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 leikhús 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 brjóta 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 taka þátt taka þátt taka þátt taka þátt pakki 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 hiti hiti diskur diskur koma inn koma inn aftur aftur sirkus sirkus ámilli ámilli leikhús leikhús brjóta brjóta taka þátt pakki pakki dugleir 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 orsök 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 einu sinni einu sinni einu sinni einu sinni heiðarlegur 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 post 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 media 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 breiða út breiða út
Breiðna út. Tölva. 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 Tár. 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 Dugleir. Dugleir. Orsök. Orsök. Einu sinni. Einu sinni. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Berg. Berg. Búast. Búast. Miðja. Miðja. Breiðna út. Breiðna út. Tölva. Tölva. Tár. Tár. Betra. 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 Bænum. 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 Trúa. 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 Hamar. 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 Svo. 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 Mikið. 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 Vasaklútur. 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 Körfubolti. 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 Örlítið. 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 Snirtilegur. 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 Betra. Betra. Bænum. Bænum. Trúa.
Trúa. Hamar. Hamar. Svo. Svo. Mikið. Mikið. Vasaklútur. Vasaklútur. Körfubolti. Körfubolti. Örlítið. Örlítið. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Jarðvegur. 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 Undirrita. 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 Þeirra. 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 Hönnuður. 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 Gróft. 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 Virðingu. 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 Fela. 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 Greiði. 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 Venjulega. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Undirrita. Undirrita. Þeirra. Þeirra. Hönnuður. Hönnuður. Gróft. Gróft. Virðingu. Virðingu. Fela. Fela. Greiði. Greiði. Gatt. Gatt. Venjulega. Venjulega.
I gegnum. I gegnum. I gegnum. Í gegnum. Nágranni. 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 Tannpína. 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 Rúm. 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 Heimskur. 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 Hátt. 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 Lína. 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 Höfuðborg. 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 Vista. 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 Verður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Nágranni. Nágranni. Tannpína. Tannpína. Rúm. Rúm. Heimskur. Heimskur. Hátt. Hátt. Lína. Lína. Höfuðborg. Höfuðborg. Vista. Vista. Verður. Verður. Öld. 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 Aðeins. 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 Vinsæll. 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 Hávar. Hávar. Hávar.
Hávar. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Heyra. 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 Efni. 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 Stærð. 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 Neita. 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 Kóla. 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 Öld. Öld. Aðeins. Aðeins. Vinsæll. Vinsæll. Hávar. Hávar. Enka aðila. Enka aðila. Heyra. Heyra. Efni. Efni. Stærð. Stærð. Neita. Neita. Kóla. Kóla.